Ensinu Báziku Filiál Nazaré 195 Lawala obrigadu akumula estudante 50 to'o 60 iha sala ida. Koordenadór Ensinu Báziku Filiál Nazaré 195 Lawala, Amádio de Fátima Martins hateten, sira-nia eskola enfrenta hela problema menus mobiliáriu no sala ba estudante sira, tanba eskola ne'e iha de'it sala haat no fahe ba turnu ualu, dadeer no lokraik. Ho problema ne'e obrigadu kada sala ida akumula estudante 50 to'o 60 resin. Só ke ami-nia preokupasaun uitoan ba problema iha sala laran ne'e maka ki'ik loos. Turma ualu, maibé sala haat de'it. Ou klase ualu, sala haat de'it. I além de sala, no mós kadeira ho meza ladún sufisiente. Loos la iha liu, la iha hela. Só ke barak maka aat ona, entaun presiza aumenta tan para bele kompleta sira ne'ebé iha hela ne'e. Kada aula ida, iha ne'e kada turma ne'e, loos, kada turma 54. Ne'e realidade liu, ninia estandarte ne'e mínimu ba 30 atau 40, mas ida-ne'e liu tiha ona. Agora, iha ne'e ezemplu de'it maka ne'e, ha'u-nia turma ne'e, ha'u-nia eskola ne'e, primeiru anu, 54. Tan de'it sala la to'o, ha'u tau hamutuk, profesór na'in-rua. Para ida fó, ida kontrola, depois ida fó, ida seluk kontrola fali. Ba kuartu anu maka 64, entaun fahe ba turma rua. Para bele fasilita prosesu aprendizajen ne'e la'o ho di'ak. Se tau hamutuk, difisil para ema ida mesak atu kontrola lubuk ida-ne'e. Hatán ba preokupasaun ne'e, Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál no Ensinu Tékniku Vokasionál hateten, sala ne'ebé mak iha, jerente sira halo jestaun oinsá estudante sira bele tuir ensinu-aprendizajen. Na realidade, salas de aulas ne'e menus, ne'e? Maibé ita buat salas de aulas ne'ebé mak iha, ha'u hanoin dala barak ita hatene katak jestaun do profesór sira ne'ebé mak iha, ou koordenadór eskola, jestór ne'e, nia halo jestaun hanusá para bele kobre hotu estudante sira iha ne'ebá, ne'e? Nia bele halo turnu rua, loron ida, dadeer, nia mai to'o 12 horas, 12 horas, 1 hora tan fali, to'o 5 horas, bele. Ne'e? Ne'e mós, ne'e bele, la'ós problema. Importante jestaun ne'e husi jestór da eskola. Polítika Ministériu da Edukasaun nian, agora daudaun, saida mak ita iha, espansaun ba salas de aula sira. Ne'e, ita halo espande ba salas de aula sira a nivel territóriu tomak. Agora, iha ita-nia planu foun ne'ebé mak ita iha ne'e, ba futuru, ita halo konstrusaun ba eskola, inklui mós biblioteka iha laran, ne'e? Koziña ba merenda eskolár mós iha laran. Ne'e ita-nia planu ba futuru, ne'e? La'ós agora. Tanba dala barak iha eskola sira hotu a nivel territóriu ne'e, barak mak la iha biblioteka. Maibé jestaun diretór eskola sira, koordenadór sira halo. Salas ne'ebé mak mamuk sira balu utiliza para ba biblioteka eskolár sira. Sala sira balu mamuk hela sira hanesan ba materiais, utensílius ba merenda eskolár, por ezemplu. Ne'ebé sira utiliza hela, móvel utiliza hela, edifísiu sira ne'ebé mak iha para atu nune'e bele hala'o sasán hirak ne'e. Tuir dadus husi Eskola Ensinu Báziku Filiál Nazaré 195. Tuir dadus husi Eskola Ensinu Báziku Filiál Nazaré 195 Lawala, estudante sira ne'ebé mak daudaun ne'e hala'o hela sira-nia estudu iha eskola ne'e hamutuk 300 resin, ho profesór 10 resin. Lamberto da Silva, GMN.